el de Messi y Paolini, que ellos son los especialistas en cables y conectores para las antenas. Tienes mucho alambre. Mucho alambre, dice él en español. A lot of wire. Muchísimo. Muchísimo. Muy buena calidad. Muy buena calidad. Hecho en Italia. Ellos son Italia, no en China. Messi y Paolini, directo de Italia. Aquí pueden ver toda la... Tenemos muchos tamaños, por ejemplo, el tamaño de 5,2 milímetros, que es 5 milímetros como este, que es 7,3, Multiplex 7, es un cable ¿Flexible? muy flexible, muy bueno, Ok. porque podemos utilizar este cable reemplazando la RG213, Ok. porque es un tamaño mayor, Ok. tamaño de 10,3 Ok, milímetros, correcto. Esto es más pequeñito, 7,3. Estos son de los últimos cables de última generación. Los cables del último, sí, Ok. todos de la última generación. Esto es el cable más, el último cable, es un cable por los militares. Ok. El verde. Ok. Es decir, es una protección especial. Una trenza doble. Ok. Más la cinta de cobre. Ok. El alma del cable es un cobre Trenzado. trenzado. Ok. Y la funda verde. Totalmente resistente. Sí, Grado militar. Sí. Ok. Sí, lo más resistente es este, porque esto tiene una funda de polietileno. Esto es pisable. Ok. Pisable también, pero en the woods no hay Camuflaje. camuflaje. El verde. Tenemos Exacto. sí, Ok. tenemos este. Perfecto. Bueno, Esto este... muy visible, invisible. Exacto. Estamos en el stand de Messi y Paolini. Bueno, él nos dio una breve explicación de algunos de los cables que tiene acá en el stand. Cualquier cosa pueden visitar la página web de Messi y Paolini, ¿verdad? Messi Paolini, yes. Perfecto. www.messi.it. Perfecto. Gracias por tu información. Gracias. Un placer. Igual. En italiano, en español y en inglés. 3 idiomas. En francés. Ah, y francés también.